See asi oli väga kurb, ma ei tahakski nagu palju rääkida. Tihti lugu oli ju see, et öeldi, et kas sa lähed ja viid naabri ära või lähed sa ise ja viiakse sind koos sinu perega. Nimekirjad koostasid eestlased, aga siis vene sõdurid saadeti koju, kes siis areteerisid. Hirm ja segadus oli sees. Aga ema läks maale peitu. See pärast, et me võõras isa oli areteeritud ja areteeritud omaksid küüditati. Propaganda tegi oma töö, eeltöö. Oli ta mikrofonidest räägiti, et tulge meie juurde, nõukogude võim aitab teid. Ja... Me õega magasime ühes voodis ja kuna me olime läbi lõhki sõjalapsed ja sõdur tuli ja see püssiga ja püssil oli see täek otsas. Tõstis meil tekki pealt ära, ütles, et kas siin on bandiidid all. No kujutage ette, me olime sõjalapsed. Me teadsime, et nüüd torkab meid läbi. Noh, 14. juuni küüditati ja 17. juuli 1942 viidi kohtuotsus täide. Toitu ei olnud. Vanema ükskord ütles niimoodi, et kui löödad, lähme küla peale, et kodus midagi süüa ei ole. Vilja puhastus oli, käsi puhastus oli seal. Siis me kodu tulime siis kas kinda sisse või saapa sisse või sokutasime teri. Me ei tohtinud midagi puutuda. See oli kõik ühisvara ja kui sealt võtad, oled varas ja lähed vange. Lapsi vaadates tõmbub süda kokku. Kas tõesti pean nende tripsudega kord rändama kaugele kodus võõra rahva hulka? Kuid loodame siiski kõige paremat. Kuigi praegu on lootust vähe, kuid keegi ei tea, mis tulevik toob. Suudlusi meilt neljalt enn.